manca Olivier Ritta. J'aille en Corse ? Ministru chì vene in Corsica, hè cusì. J'y suis allé il y a 2 ans à peine. Ùn hà micca lasciu di vene, ma hè ubligatu. C'est monsieur Luciani, le député. Ah, monsieur le ministre. Ùn sà micca chì dì, hà paura di cappià una cunneria. Mais qu'est-ce que je vais pouvoir leur dire ? Ancu di radia, hà cunsiglieri maligni. Dites-leur que la situation économique s'améliore, que la criminalité est en baisse, que la justice fait son travail. C'est bon, ça. Allora, cappia sempre qualchì banalità. Nous nous sommes attaqués à la mafia comme personne avant nous. La violence, ce n'est pas bien. La Corse, c'est la République. Ma ùn si pò micca impedisce di cappià una bomba. Car enfin, nous le savons bien, les Corses sont culturellement violents. Quì truverà sempre un elettu corsu cun ellu. Hè veru. Bravo. U ministru chì vene in Corsica, à principiu, hè sempre bravu. C'est du ficatelle. Ah, du ficatelle. J'adore. Bonjour. La porte reste ouverte au dialogue. Discutons. Ma ci hè sempre un ma. Mais enfin, il est hors de question de changer les institutions. Mais monsieur, nous avons déjà fait suffisamment pour la langue corse. Même 300 000 Corses ne pourront pas changer la Constitution. Mais soyons sérieux, la co-officialité, cela n'existe pas. Passa sempre qualchì colpu di filu. Monsieur le préfet, un peu de fermeté, bon sang. Hè cusì u ministru chì vene in Corsica. Ai-je été assez ferme ? Di tutte manere, ùn ci hè più nimu chì stà à sente.